Apüm te anyüzehlang atsa, I neng tsü Rangcholilai ko I tsarlare, I Oriental Theological College Diploma second year la khinü yale. Ko I khyang sü Tsingrangba yu chomüchinung tsü, tsatsa atsa chacho nengdang, akhudiba Tsingrangba khyang anengse jüre, ko sanyaba nü nüba ajing dikehrü tesü, künyangchoba müdhesohre. Ihnü shumülang azengtacho chonü liba tsü, Mathi shati 24 arüh 20 lanü 14. Mathi shati 24 arüh 20 lanü 14. Ihnü apüm mükhinung tange 20 lanü keh tashi du khinung. Jisu-nü lalingcho müzang ko sü khyang sü nührü tacha yochasoh. Nyitsarü adrongnü I neng la ronung, Messiah tsü Ih-e, ko arühnü adrong thsayohchanung. Nührünü amünyi ko ashula khata yuva yuchinung, ta müsi tarocho. Hiri tikehnung ta hütsü achangka mah. Yuchoti khüdunü khüdu te khatanung ko yanglih khüdunü khüdu ichitanung. Apümlang yangkhong sakong ko aliyo zingba linung. Hiri atümung tsü azarü surode akhudiba mikhong kyo linung. Ihnü hiba azengtacho tsü chakiba throchi ihnü liba yunü tsü Khrista anyipiyo ronung amüdhethsa, Khrista anyipiyo ronung amüdhethsa. Khode ihsanü Mathi shati 24 arüh 20 lanü 14 tsü thingnang, hütsüla tsitsanü ihsa te abi anyipi li ronung yocho ngure. Chenge ihsa limih hi thingnü rode, alungri atrah afanü chingpeko. Yusi atsa yuchinung mah konü, yusi amütsa du yuchirüba lile. Ihsa akang tsü aptachi müliba, nyümong bekhyah chorocho müipi, yusi amütsaba, amütsaba du kangchoba, ihsa akang tsünye linü royale. Hita yusi amütsa ko limih changnyangnü tsiba bekhyah, ihsanü hi achangka nyümong rorü thsaba yangba, ihsa adrongnü lümthingre. Khode ihsanü chenge, tikehba hiri thingnü wünang, hiba tsürü tikehnung yo tsü Mathi shati 24, arüh 20 lanü 14 la, ihsa te hütsü nengdang, tsitsanü thracho ngure. Jisu Khrista-nü abi thali ronung ko limih changka pinungba yu, abinü choyochoba, ko abinü abi yo monotinü tsingdhingde abinü lalingchoba ihsanü ngure. Jisu Khrista-nü achangka nyümong rode, hiri tikehnung, hiri ronung konü yocho ihsa te azengtacho la tsitsanü yo lile. Alimih la nyümong mükhu nguyaba ko yuchiyaba yusi limihrü khatacho amütsa yuva, khanglang yucho khüdunü khüdu mükehtachoba yuva ihsanü yuchire ko ngure. Nyitsarü adrong limih shutsa mükyadenü müpsehtachoba ihsanü ngure. Hütsü du mah ta Khrista amüichirüti adrong alimih la akang lirüti khingchinü süsohcho ihsanü yuchire ko ngure. Hütsüla laki yangkhong tsakong ko aliyo zingchonü nyitsarü adrong akang tsinü khanglang tsuyongba suronü liba mii kanglungrüti khingkyutinü chucho ihsanü yuchire. Adesü khode ihsanü thingnang Khrista nenglanü arahkheh azikehrü adrong ihsa te abi nenglanü kihochanungba chürochoba mii ihsanü ngure. Hütsü atümung tikehnü yade ihsa akang la atrüba, aringba, alümhaba, lungriba, hirochocho ihsanü azengtacho la yocho kyo, chenge shang la ihsanü tikehcho ngure. Chenge lang alimih suro hi, müyudsirü nengdang Tsingrangba tsü akülüprü, ko Abüdongba lilepü müdhesohba bekhyah, ko yudsirüti nengdang yudsi, tozo tingba bekhyah ko yudsirüti yudsi la, khamüsuba bekhyah khüdu lile. Hiri atümung tikehnü ihsanü nguba tsü Abüdongba achangka ronung yo mah, ta hütsüri atümung ihsanü yudsirüti te abi ronung bekhyah tside hiri tsürü atümung abi yudsirüti akang la atrüba, alungri, afaba, lümhaba hirochochoba ihsa khyang ngusohre. Ihsanü hütsüri khümdangnü müzanü mülikhanglang, ihsanü hiri trüdenü, limih yuva amütsa yuchidenü, ihsanü yudsinü liba Jisu Khrista mii pehjünung epü yonü lile. Hütsüeko ihsa atümungnü müzanungbai. Khristarü chenge hiba khiyu la, chenge limih suro amütsa hila, müzanü alaa Tsingrangba khyang rükehnü linungba tsü khüdupinü atsalang khüdu lile. Hütsüeko ihsanü alimih khiyu la mah, alimih yuva la mah, ta Tsingrangbarü yuva la du tsü tsinung. Ihsa akang tsaying lide, ihsanü Abüdongba yucha tsakeba, thali alaa asohba amüsa yu nyichinung tsü tsatale. Tsingrangba-nü choyochoba ko nyingchochoba ihsa akang lire. Tsingrangba yu ihsa te mah, ta ihsaba du tsü Tsingrangba yu la tsinung ko abi tsinung linung abi lümchung. Hütsüeko ihsa akang ko alimih la tu suro mütonye mahkhang shirünye ihsa nengdang tsü hütsü atrünung linungba mah. Ta hütsüri apüm choyochoti dikehrübai pü ihsanü tsapnung ko hütsü Tsingrangba chah ihsa yudsi tsü amükang mükang sohbai. Khütoi atranung ki bekhyah amütsa shirenge. Choyocho ko nyingchocho tikehcho kyo Tsingrangba yu tsü yuje thsasohre. Hi ihsanü lede lümkehnung ta choyocho ko nyingchocho te aro bekhyah khürüla Tsingrangba-nü ihsa khyang yudsi jingdhing sohnungba, müsa sohnungba müchungchichanung nengdang hapre ko atsa mütosohre ta hiri apüm tsüpnung tsü nü ko ih nguchi lile. Alimih nyitsarü amüla lirünü la shutsa nütse, shutsa nangki ko shutsa lümlongnü tingre, nyire ko lümre ta ihsa yudsirü la hita mah. Ihsanü amnü nütse, amnü shutsa ko amnü lümlong tsüpa lile. Hütsüeko ihsanü mütozah Tsingrangba choyocho ko nyingchocho tsü tsüpnü linung tsü tsatale. Ta ihsa adrongnü hiri chongcha tsürü atsa ro mütote. Ihsa kang tsü Tsingrangba khyang khakhuchü chanungba mah konü asünung nengdang tronü lümba mahkhang alimih shutsa nengdang tu tsü ihsanü lümtingre. Khode ihsanü Mishacho 22 arüh 12 la tingnang. Jisu-nü yocho ting, Ih za rore, nyitsarü müipi palu nguchi aichi tsanung ihnü jiyü hironung. Azengtacho la yocho kyo, abi ronung thsade hiri amüwanung tsü ngunung tsü ihsa akang yudsi abi amnü ronümchinü müsanü abi shirüchinung tsü akang külüpchinü Tsingrangba khyang khakhuchü tsünü abi tsingde dangkhidangnangnü ko rükehnü linung. Hiba amüsa yu akhi kyonü chechore ayuchirü atümung Tsingrangba-nü müwajüng.